жүрөсүң го, казыр деген акчадан кыйналып жок го. Алып беремиз го сиз, эмне болду, өлдүң ба? Я сосын маган бар го, сыйыр сауып көрүү керек эди, асын тазалоо керек эди деген просьбалар мен суранбаңдар. Сабын, жыныма тийме. Не болду? Анан бәрін тастап кетті, қарным ашты. Осы үйде еркек жок. Аман болың сала! Қалжыңдап тұрсың ба? Мүмкін мен сендердің қыздарыңмен тағы жүрейін?